السلام عليكم. Ac teǧǧam, mliḥ? Kulci mliḥ a الإخوان, kulci bixir. Ken-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, إن شاء الله. Aqewwem, samḥet-ayi rxu ɛad tuɣa ɣar réseau walu. Qewwem neɛqeb-d ad negg ijj n live, ad nweḍḍeḥ بعض النقاط i الرأي العام i ɣaneɣ di Buyafa, d الرأي العام الإقليمي, d الرأي العام الجهوي, d الوطني, bac ad ssnen iwdan min itewqiɛen s tidet, wa tesrin bu ɣa بعض الإشاعات الكاذبة, qa da ijj n lfi'a tarewwej بعض الأخبار الكاذبة. Qa ẓriɣ بعض الصحافة، بعض المواقع الإلكترونية، ggin بعض الإشاعات الكاذبة. نحن ننفي هذه الإشاعات. Ixarriqen i d-neccant بعض المجموعة من المواقع، u nwejjeh ijj n نداء استنكاري i الرأي العام wala i الصحافة i d-yencan lmaqulat-nni d lmencurat-nni, xu barcan marra d ixarriqen. Ad iyi-tsamḥem li'anna wa rhiɣ bu akk wi i d-itadfen, qa ssekkiɣ marra bac ad aneɣ-farjen marra الإخوان ksni. Bac ad aneɣ-farjen marra di live, ad ilin ḥaḍirin, ad ɣzan marra min itewqiɛen di ljamaɛa n Iɛzanen Bani Buɣafar, bac ad ssnen tidet zeg ixarriqen. U twejjaheɣ ijj n kalima i الصحافة d المواقع الإلكترونية i ɣaneɣ danita di إقليم الناظور. Qqaɣ-asen ixessa bnadem ad igged الله سبحانه وتعالى, li'anna iwdan ssnen min iweqɛen, ẓrin min iweqɛen s tiṭṭawin-nsen, walakin xmi ɣa ɣzan di lmawaqiɛ ad afen min durin wa ǧi bu amenni, ad tafed wa ǧi bu amenni, ad tafed qqan-as aqa lmawaqiɛ i ɣaneɣ wa ǧint bu ɛla ḥeqq. U twejjaheɣ ad bdiɣ rxu di lmewḍuɛ-inu, ad xas ssiwreɣ x lmacakil i ɣaneɣ danita di ljamaɛa n Iɛzanen i d-yeḍhan. Ad kawem-nerha rxu, ad iyi-tsamḥem, li'anna qa ssekkiɣ i الإخوان i ɣari di les amis, di lmewqiɛ-inu, di ṣṣefḥa-inu i ɣari di Facebook, bac ad ssnen yiwdan marra min itewqiɛen da di Buyafa. بسم الله الرحمن الرحيم. Ad nebdat ad nessiwret x lmacakil. Awwalan, ad ssiwreɣ x min d-ggin الصحافة. Min d-ggin الصحافة d المواقع الإلكترونية، كاذب، كاذب، حبر على ورق. حبر على ورق. Neccin iḍennaḍ ḥaja barcan, yaggwaḥ-d zi Arbat, yiweḍ ɣar Nnaḍur, raɣen-ayi-d tetweffa ijj n temɣart danita di Buyafa, di Rmezdura. Raɣiɣ-as, nniɣ-as aqa tamɣart n fran wa ifrani qa tetweffa, inna-yi aqca yeggwaɣ-d. Wa yayeḥ meskin, ra dayeḥ. Iwyu-d, yus-d, nelqa-t nec d Ḥmid Balili ɣar qendart n Yemhiyyaten, ini akin di ṭumubil, nruḥ nẓuǧ di tmezgida n Tameɛzuzt, nkemmer, neḥḍar di lǧanaza, nkemmer d ssenni nehwa-d, neggwa ɣar Tewrirt, neggwa ɣar lmerkez n ljamaɛa n Iɛzanen. Niweḍ ɣar Tifaswa, ɣar danita s nejj ɣar taddart n Rrmiɛ, neggwa ɣzaɣ mut wariɣ ca n temɣarin sɣuyyunt di barra. Nniɣ-as i ubarcan, wassi mi d-ihi iweqɛen, ibedd s ṭumubil, inna-yi naḥ ad neɣza. Yehwa-d s ṭumubil, yeqreb-d ṭumubil, nruḥ dinni, nbedd ɣar temɣarin-nni, min iweqɛen, yak labas, niɣ ca n ḥacat, niɣ ca n lmukt, niɣ ca n hrac, balak ɛezzun l'ambulance, niɣ ca n ḥacat. Nnan-ac aqa hejmen-d xaneɣ da mxazniya d lmuqeddam d lqayed. Aqa heddmen. Tedda dir wesṭ l'entourage ɣar daxel. Rami ɣa nadaf, nufa dinni mxazniya d lemquddem. Rqayed, wa t-id nufi nihaiyan. Nihaiyan rqayed wa t-id nufi. السلام عليكم، عليكم السلام، s ladab. Neṭqeɣ-d ɛad necc, nniɣ-asen, min teggem? Inna-c aqa nus-d a nehdem, txeyyaḍen rekwazi n twura s ufiru n tcuɛt. Itcemmeɛ bac wa din itidef ḥedd. Inṭeq-d lḥaj, inna-s ma tusit-iw ɣar-wem ca n lqarar, ca n lwatiqa, i zi d da tusim? Nnan-as wa ɣar-neɣ ca, nus-d amenni waha. Inna-sen qa manaya ɣayr qanuni, ixeṣṣ-i kenniw ad taḥem, ad teggem lqanun i ssida bac ad as-thedmem, niɣ ad iṣelleḥ lweḍɛiyya-nnes. Uyuɛen iwdan-nni, nuyuɛ-d ɣar ccɣel-nneɣ, d wenni netta, ssenni netfajeɛ ɣar ṣṣbeḥ s baɛḍ lmawaqiɛ d baɛḍ ṣṣaḥafa, nufa ggin-d baɛḍ licaɛat lkadiba la asas laha min ṣṣiḥḥa. Lmuhim, neccin nestenkara manaya. Manaya wa yeǧǧi u ɛemmas ad yiri, lianna manaya d ixarriqen. Taniyan, ssiyed netta lqanun, min yeqqar lqanun? Lqanun yeqqar-ac mara bnadem ibenna bra rruxsa, ad as-tessekked, ad taḥ ad tegged awwalan lmuɛayana. Zi lmuɛayana, ad s-tegged lmuxalafa. Ssid lqayed ixeṣṣ-it awwalan ad yessekk ij n tewriqt i ṛa'is ljamaɛa, i ssiyed wakil lɛam, niyaba lɛamma. Talitan, ad yessekk ij n tewriqt ɣar lɛamala. Rabiɛan, ad yessekk i lwakala lḥaḍariya. Xmi ɣa yeɛlem i yina marra, ixeṣṣ-it ssenni ad as-yessekk lmuxalafa i ssiyed ibennan, ad as-yini ixeṣṣ-ic ad ay-d-tjawbed x manaya, ticca-s ij n lmudda ma tḥiḍ 10 yum i ɣar-sen di lqanun. Mara wa t-ijiweb, yessekka ɣar nniyaba lɛamma. Nniyaba lɛamma tegg lqanun-nnes. Ssenni netta yessekk-as-d lfaṣel n 13. Awani lfaṣel n 13, lmadda 13, ixeṣṣ ad ig lmadda 14. Awani lmadda 14, ad ig lmadda 15. Awani lmadda 15, ad ig lmadda 16. Awani lmadda 16, ad ig lmadda 19. 19, dinni 21. Dinni 23. Awani manayenni, xenni i ɣa ineffed ad yegg rxedmet-nnes. Nihni ruḥ hejmen x uterras ɣar taddart biduni wejhi ḥeqq wala sabiqi inḍar i ssiyed. Manaya d lmunkar. Manaya d ij n lmunkar wa ɣar-s azeǧǧif ura d iḍan. Neccin nestenkara manaya. Nestenkara-t aṭas wa ǧi drust. Lianna marra wi yeǧǧan ak ljamaɛa memnuɛ ad yebna, memnuɛ ad yegg ca n ḥacet di Buyafa. Walakin wenni iceṭṭḥen, yeǧǧan ḍidd i lmejlis, iceṭṭeḥ i lqiyada, ad yebna, wa qa-ten danita, u ntettaɛ zi ssulṭa lmaḥelliya ad aneɣ-tjaweb x manaya, ad aneɣ-tbeyyen min tegga ak iwdan-a. Lianna ddewla nneɣ, lḥemdu lillah, aqa-tt dawlat lḥeqq u lqanun taḥta icraf ṣaḥib lǧalala lmalik Muḥemmed Ssadis, netmenna-yas ccifa lɛajil, i yeǧǧan rebda sahir ɛala raɛayah, Itmetta x lfuqara, isɣuyyu x lfuqara, itɛawan lfuqara. Manaya i da iweqɛen di ljamaɛa n Yeɛzanen, wa ǧi bu d amezwa, twara ya ruḥen, hejmen dax yijj n ssiyed g Isedwiwen, hedmen-as rgaraj في منتصف الليل. Hal neccin aqa-neɣ di ḥalat ṭṭawari? Ma aqa-neɣ di Ɣazza, wa ǧi bu lqanun, wa ǧi bu wass, ma aqa-neɣ deg winat, di Surya, mani neǧǧa, nexs ad nessen mani neggwa. Aqa ddula-ya ɣas ddustur-nnes, ɣas lqanun-nnes. Amma bac ad taḥed ad textarqed lqanun, ad taḥed ad tegged ij n ḥajet wa ǧi bu di lqanun, wa zzays isemmeḥ lqanun, aqa wa d ac-isemmeḥ ura d ijjen. Neccin nhar-a, ak lmujtamaɛ lmadani, aqa-neɣ nbedd ra di ljamaɛa, wara ak ssakina كمواطنين، niɣ كأعضاء المجلس. Neccin necc beɛda, bismi wa bismi dewwar Tifasur, nuɛti تحية كبيرة للسيد محمد أبركان، أبو الفقراء، أبو المساكين، iddafaɛen x ipubriten, rebda qed itazzer ɣar Rrbaṭ, itazzer ɣar Wejda, itazzer ɣar Nnaḍur, itazzer ɣar Buyafa, iddafaɛ x ssakina d liqlim amnikmar, iddafaɛ x ipubriten. Neccin nhar-a, arezzuɣ ad sbeyneɣ ɛawed i الرأي العام n Buyafa خاصة، والرأي العام الإقليمي، liqlim n Nnaḍur, x ij n mejmuɛa i tuɣa isɣuyyun di Buyafa i yeqqan billi aqa-ya barcan. Nhar-a aqa kenniw da ay at Buyafa, twaram kulci di lmawaqiɛ, d Facebook, min d-ttarin, aqa-ten ḍidd i ssakina, aqa-ten ḍidd i umatsen, aqa-ten ḍidd i aytmatsen lmutaḍerririn di ljamaɛa-ya, bac ad nekkan ad dafɛen, ad ggen fus g ufus, ad dafɛen x ipubriten d aytmatsen, nitni qqaren-as aqa-ya abarcan iɛedda x lqayd. Netta abarcan issen lqanun, abarcan i teqqam wa yeɣri, yessawar s lqanun, wa yessiwir deg ij n ḥacet, wa yeggi bu ca n ḥacet bac a xas nessiwer taɛeffan, ittar-asen i iwdan-nni lqanun, nitni wa ɣasen bu lqanun, inna-sen wa ḥawit-iw lqanun. Ad arras wa bu ibenni, ibedd, aqed irbeḥ meskin, tarwa-nnes aqa-ten di barra mara ẓrin mani tɛicen, min dawem ɣa yini, أقسم بالله العلي العظيم, ɣas tamɣart, melmi ma teksi ddiset, iri tuḍa-yas-d, tqunjur tessirid leḥwayeǧ di tmurt, tṣebben di tmurt, s tamara-nni, weṭṭant-as-d ddistat, wa ɣas axxam, dayes kuzina, dayes bit lma, dayes kulci, ixessa ay waḥed ad ifekka mac itɛic uḥenjar-a, d mac tɛicen الكثير من الناس, wa ǧi bu ɣar netta di Buyafa, niɣ mi ɣayr Buyafa. Ixess-i kenniw ad tessnem iwdan ay ǧǧan ḍidd i ssakina, ad ten-tessnem, i d-iteggen manaya, i d-iteggen licaɛat-a x umatsen, x أبو الفقراء، أبو المساكين، ولكن أقولها بقلبي، نحن سنتضامن مع هذه الساكنة يوم الثلاثاء إن شاء الله، وليس يوم الثلاثاء فقط، يوم الثلاثاء والأربعاء والخميس والجمعة والسبت والأحد، على مدار الأيام. A xasent nbedd, a negg ij n weqfa احتجاجية أمام مقر قيادة إعزانن. X lɣeṭrasa-ya d ṭṭuɣyan-a i tegga x ssakina n ljamaɛa n Yeɛzanen. اللهم إن هذا منكر، منكر، منكر ونكير, qa wa umi qqaren منكر ونكير. Wa ij n munkar d ameqqran, qɛed nti-d kidi tcarra, wa zemmaɣ ad ssiwreɣ. Qɛed nti-d kidi i tcarra, Allah yeḥfeḍ. Ay iwdan, tettaɣ min i d-aneɣ itfarrujn, d yinni i d-aneɣ itfarrjn, mbeɛd ad partajin vidéo-ya marra. والحمد لله, farḥeɣ aṭas i ljemɛiyat n lmujtamaɛ lmadani i iqtarḥen lweqfa-ya d ttaḍamun-a ak lixwan i ɣarneɣ da di ljamaɛa n Yeɛzanen, i ǧǧan mutaḍerririn, i ǧǧan mutaḍerririn danita di ljamaɛa n Yeɛzanen. Ixeṣṣ-aneɣ ad nekkar ad nbeddet. Iwdan aytmatneɣ i wa ɣa teǧǧi tmurt. I ɣa teǧǧa tmurt wa ɣasen bu recwaɣeḍ. Kkan ad ggen recwaɣeḍ i tmurt-nsen. Itegg-asen ij n lmadda n 58. ليس من اختصاصه bac ad t-yegg. Issekka-t ɣer lmulḥaqa n lɛamala bac wa asen-ticcen ccahada lidariya. Bac ad ggen ccawahid, ad ggen lmulkiyat, ccahada n ithbat lmilkiya i tmurt-nsen. Qa wa ij n lmunkar d ameqqran, ay At Buyaf, akka beddet x iḍarren-nwem. Akka beddet x iḍarren-nwem. Ma teṭṭsem ni? Ixeṣṣ-aneɣ ad nekkar nbedd x iḍarren-nneɣ. Lmawt wala lmadella. Ssid lɛamil, ssid lkatib lɛam, ssid ṛṛayes ddayra, nettaṣel zzaysen, yettaṣel zzaysen ssid ṛṛayes lmuḥtaram, abu lfuqara wa lmasakin. Nnan-as neccin wa ɣaneɣ bu rexbar manaya. Qa min daɣ da teggen di Buyafa? أقسم بالله العلي العظيم. Iya ij n lmeṣlaḥa di liqlim niɣ di lmemlaka lmeɣribiya ma ɣas rexbar. Illa ssid-a xaneɣ da yetmaras ṭṭuɣyan. Ṭṭuɣyan. Ṭṭuɣyan d ameqqran. Ad tettaɣzawem ay aytma, ay yessma. Ad tekkarem ad tbeddem x iḍarren-nwem. Abuyaf-nneɣ qa iruḥ. Iruḥ s tmurt-nnes, s tudrin-nnes, s wagran-nnes, s yiwdan-nnes, mani ɣa naḥet ad nzedɣet, mani ɣa naḥet, mani ɣa naḥet? Sken-aɣ-d planu, sken-d planu i Buyafa, marḥaban s planu. Walakin sken-aɣ-d planu, iwdan wa bennin, wa heddmen, mani ɣa raḥen yiwdan-a, mani ɣa raḥen? Ixeṣṣ-aneɣ mani ɣa raḥen yiwdan, ad neɣ-ggen lḥel. Ad neɣ-ggen lḥel. Aqa ssid-a yetmaras xaneɣ da ṭṭuɣyan. Ak lfi'a-nni i t-itɛawanen. Lfi'a-nni zi Buyafa, qa ḥaca ad iniɣ lfi'a-ya zi Buyafa. Yeǧǧan ḍidd i ssakina-nsen, ḍidd i aytma-tsen. Qa yegg-d vidéo rexxu ɛad zi rebḥar Racid Aḥlaluc. Yessru-yaneɣ, yessru-yaneɣ. Qa ad t-id-sseɛdun lmawaqiɛ rexxu. Qa wenni d umatwem. Ixeṣṣ ad tekkarem akis tbeddem. Aqa ddwar-nwem yeggwar-d ar kenniw. Necc xseɣ ad ssneɣ lfi'a-ya zi Buyafa i d-issawaren, i d-iteggen lmawaqiɛ-a, ẓẓaɣ daysen di Nnaḍur, ggaren ak lmawaqiɛ. Ggaren ak lmawaqiɛ bac ad arin x yaytma-tsen, ad arin x abu lfuqara, x Muḥemmed Ubarcan. Qa Muḥemmed Ubarcan iḥfeḍ-it Llah taɛala, i t-iḥefḍen. Wa t-iḥfeḍ ura d ijjen, iḥfeḍ-it Sidi Ṛebbi lɛalamin, li'anna mayemmi? Qa wenni ɣa yemmten, itmettan x lfuqara. أقسم بالله العلي العظيم. Wallahi wa tallahi, i ma t-yeḥkem usennan. Qa ya Barcan, qa wa t-ixeṣṣ ca. Qa ya Barcan, xmi taḥ ɣer idarat, teggen-as ammu, abunt, abunt. Rkwarsi tnakkan messeḥen-as bac ad yeqqim. Qa Barcan wa ibenni, wa iheddem, wa itekk bu ca n lḥajet bri lqanun. Qa iddafaɛ xaneɣ neccin. Iddafaɛ x ipubriten. Iddafaɛ x ssakina. Ix iddafaɛ. أقسم بالله العظيم, a Barcan, i ma yeẓra lqayed ammus tiṭṭawin la. Yak waḥed zi Arbat yus-d ad yeḥḍar di lǧanaza. Iqɛed yufa timɣarin sɣuyyunt di wesṭ n ubrid, ibedd ɣarsent, zzijjent-as. A Barcan wa ǧi bu zeg iwdan-nni ɣa yentaxben ad yarbeḥ, ad yessexsi tilifun, wa ad yekk x ipubriten, wa ad ten-yeɛdu, mara yufa apubri g ubrid ad t-yeksi. Necc aqa qqareɣ-awem ij n wawal. Neccin qa wa nbenni wa nheddem. Qa kenniw ay At Buyafa i yeǧǧan meḥrumin zi ccawahid lidariya, meḥrumin zi lbina, meḥrumin zi lḥeqq-nwem. Ixeṣṣ i kenniw ad tekkarem ad tbeddem. Ad tekkarem ad tbeddem. Qa wenni mara q-t-id nhar ad t-iwecca ad yuyur, ay At Buyafa, ayenni i d as-imesseḥen kappat. Barakat zi nnifaq, aqa Llah taɛala itwara-neɣ. Qa inna-c: وما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Qa ixeṣṣ ad teggudem Sidi Ṛebbi lɛalamin. Tekkarem ad tbeddem ak aytmatwem. Akka ad tbeddem ak aytmatwem, ak ipubriten i d-yeǧǧan meḥkurin. عليكم السلام ورحمة الله. Qa necc qa qqareɣ-awem nnida'a. Qa nestenkar manaya da yetewqiɛen di Buyafa. Axzat lixwan-nneɣ di barra mac tɛicen. Xaṣṣatan la page-nni n Bouyafa Info. اتق الله في نفسك أولا. اتق شرك. Qqaɣ-ac tidet a wi ijumac. Qa neccin d yat Buyafa marra, ad nemmet ad nebɛet marra nmun, أمة واحدة. Qa wenni ɣa ixdem ṣṣeḥ mkappat, qa iteɣtaṣab-aneɣ tammuh-nneɣ. Snexraɛen timɣarin-nneɣ, snexraɛen tarwa-nneɣ. Arrêtiw min iṣebḥen. U ttarit bu ixarriqen. U ttarit bu ixarriqen. الله يجازيكم بخير. Beɛdet i nnifaq, beɛdet i zzur. Ay ixeṣṣa-t ad nekkat ad nbedd, qa ttaɣ marra zeg yinni da itfarrujin ad partajin vidéo-ya bac ad yaweḍ. Neccin narezzu nessen. Narezzu nessen. Ddula-ya ma ɣar-s ca n lqanun, ma ɣar-s ca. Aqa min xaneɣ da tmarasen, illa xaneɣ neccin. U itmaras-it xaneɣ ssida weḥd-s. Lɛamil wa ɣar-s bu rexbar. Rrayes ddayra wa ɣar-s bu rexbar. Lkatib lɛam wa ɣar-s bu rexbar. Ssaggaden-aneɣ danita. Ssaggaden-aneɣ danita. Ca qqaɣ-awen s wur-inu yeṣfa, qa wa benniɣ wa heddbeɣ. Ay ixeṣṣa-t ad nekkat ad nbedd x iḍarren-nneɣ, qa wa d lmunkar. Wa d lmunkar. Wa ijj n lmunkar wa ɣar-s azeǧǧif ura d iḍarren. Iweddar-ayi min d awem ɣa yiniɣ, iruḥ-ayi leɛqel. Iruḥ-ayi ttefkir bac ad fekkareɣ di manaya di lmunkar-a di netɛic. Ca qqaɣ-awen-t, ay at Buyafa. Ixeṣṣ-iyi kenniw ad tessnem min da itewqiɛen. Qa lfi'a-nni rebɛa-nni n yewdan. Znuzan kenniw s 2 frank, znuzan kenniw x lmaṣaliḥ-nsen. Ad kkan bedden ak aytma-tsen. ولكن يوم الثلاثاء، إن شاء الله، بإذن الله، mara itewwer-aneɣ Ṛebbi lɛalamin di leɛmar, ad tessnem ay at Buyafa min ɛnan. والله ثم والله, ya ḥama hwan-d dinni s umeẓyan d umeqqran, s temɣarin d yeryazen. Bac ad ssnen ay at Buyafa min ɛnan, wa d-ɣarneɣ-asen iwdan zi barra akineɣ-ttḍamnen. Ama xmi ɣa tafed iwdan traɣan-aneɣ-d zi barra ḍḍamanen akineɣ, ina lmurtaziqa-ya, lmurtaziqa i d-itarin, iǧǧan ضد الساكنة، iǧǧan ضد الساكنة. Mara qqaren qa ssida yus-d. Mara qqaren qa ssida yus-d s lqanun, a neɣ-d-isbeyyen lqanun i zi d-ɣarneɣ i d-yusa ɣar ssida i da itmaras. أي قانون هذا؟ Lqanun bayen. Ɣriɣ-d xawem rxu ɛad lfuṣul di lmadda, di lkitab lqanun n wizara ddaxiliya di lmuxalafat lbina. Rxu qa uḥreɣ, wa zemmaɣ awen-d-iniɣ ca nneɣni min tuɣ xseɣ ad iniɣ i uweddar-ayi, li'anna yuḥer-ayi leɛqel. Necca qa nniɣ-awem min d awem nniɣ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ar men beɛd ad negg ijj n live nneɣni, ad nessiwer x nnuqaṭ marra, x lmacakil marra, rxu min d awem ɣa yiniɣ. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.